Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango ba be longolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola bon bunya bwa wenge di malalanga kalata Yoane bepasi lombi mwemba mulonde dom na miba. Nde biana di malanga esele biso dilonge mwenge eboya na mwatanu Yesu mona dipanye na bwe bwe. Yesu mona dipanye na bwe bwe. Kangusa betrun kandi bole moye dipange mwititi owasewan wa olongo tongo bape olam mona disele de panier ya mo disesele pon betrukan belombo tenomonia mene wanamba bwambwam wa olongo tongo bape olam mona dipanie owone na wan mwititi mwa wase mwe mando nando take na bobe di sumwe mo owan wa olongo tongo mbape olam. Yohane bepasi lombi mwemba mulonde dum na miba oten e tilabena na Yesu akwalisane pete babona babo mona mbande ne mwenen mwa wase nu numabupemba asimende dangwa omuititi nde amende bene mwenen mwalunge. Amen. Bona tete na bona yeye bende biala bena Yesu eno opasele. Lambo dio kibe bisondu tuponda ewo lende na oniponda biala bo di malanga nomo otete na Bible. Disi mawele na bobse lanyolo otimbisele mo biala bena beno okwalisane biso. Tobotobo biala ka benan bena Yesu akwalisane no bokwedi bao. Nde beben pende mulemle mwa epolo. Lemle mwa betemedi onyola su badubedi ba ninyongo. Ebanja biso pe jende bokwedi bao onin ponda na ninyongo. Mo Yesu sonde e o kwalisane biso. Mona mo ende mwenen mwa wase. Nu numabupe mo asimende dangwa omuititi. Nde amende bene mwenen mwalunge. Nde amende bene mwenen mwalunge. Yesu esote mwenen kakwala lao. Abise pe bisona dibupetemo. Disi mende dangwa omuititi. Nde akwalana dimende obene mwenen mwalunge. Nyaingena etiti pe buka te ka lambo lena dipoti na biso to sole nde lambo di pepe la diwengisa na biso nde la timba nde kadongo diwo lasu. Yana dimende nde obene mu mwenen. O londola su. Dimende nde bene mu mwenen. O ebeyeda su. Dimende nde bene mu mwenen. O bepopo basu. Dimende nde bene mu mwenen. O bebolo basu. Nyaingena osumote na biso dimene mwene mwa Yesu mwe na biso. Bane pe Kana di mábɛ́nɛnɔ́ mú mwɛ̌nɛn, bô mbótɛ́ bisɔ́ ɓá mɛndɛ́ ó jɛ́nɛ mwɛ̌nɛn mwá Yésu mwé náh mwé na bisɔ́ eɓánjá mulatí mwembá na bisɔ́ ó timbisɛlɛ bisɔ́ sé tɔ pɛ́ njé dí tánɔ̄ ɓeyɛmɛki ɓá ɓewekedi tɔ sɔ́ ɓato ɓá ɓena maa ɓé yɛmɛki ndé ɓá ɓena ɓá madíŋgabɛlɛɛ́ na ɓɔ́tɛɛ́ mwɛ̌nɛn mwá loŋgɛ. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓeye bisɔ́ na ó ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ ó piyéyá muká mwásû mɔ́ tɛ́ á wɛlɛ seŋga Yesu akwálísánɛ́ mɔ́ ɓên byala. Amen. Na maɓolá ndé owá masóma, ónyólá bunya, ónyólá ewɛyá loŋgɛ́ na nyóla yeneyala. Télɛ́ matóí másû má mudi ná dí seŋgɛ owá o makwálísánɛ́ bisɔ́ mɔ́ tɛ́ ónyólá njé mú mbwɛ̌ mɔ́ na wendé mwɛ́nɛn mwá wásē nú nú mabupɛ́ owá a sí mɛndɛ́ ɗaŋgwa ó mwítítí ndé a maɓɛ́nɛ́ mwɛ̌nɛn mwá loŋgɛ. Mudí mɔ́ŋgɔ̄ msáŋgé mú sɛɓɛ ɓên byala. Mɔ́ŋgwanɛ ná moto a sú nyá tete nyá mɔ́ nyá sú tɛ́ á seŋgɛ mɔ́ ó nyóla áō mɔ́mɛ́nɛ́ ná mbálá eyala é lónde ó musúsú mwé wekídíyá mɔ́ tɛ́ ó Kristo Yesu nyá bwindea. Na masɔ́smɛ́ wá tetɛ́ ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué. Na masɔ́smɛ́ wá á Yehova ó nyóla mambóa másu. Na masɔ́smɛ́ owá ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwé ná mbélá ɓɛ́ ɓɛ́ mwɛ̌nɛn mwá mundi mwá wásē ndé ó jítálá mambo mú mɛ́nɛnɛ́ ndé ka mwítítí mwá mwindi mwá wásē wú má ɓepimbédí ó nyóla ɓá ɓená ɓá mabwɛ́ nyɔ́ ŋgáŋgɔ yá yá ó timbisɛlɛ pényá njaya sú nyá ɓolealá owá ndé na ɓolealá owa dí tɛ́ŋgɛn ó dína lá Kristo Yesu saŋgó. Amen.